Right. Because karira karidiri football kura bol pigam. Ayo, karidiri gamakrok. Bara abiri email lil jay. Yay! Beta gabri nyil mak po abri diri go bol piga. Ayi mena u team nena. Ma because sisi ja George. Nena ngan kan ngat pere. Yay! Kira mira ja Jeko man bu nga ye ngatuk matika. Nga ye wa nga guri ren gure footy game. Nyane gen. Ajan ga me kuku aben mana bogan bet pere. Ah, ura nuki kuduwen. Nga ya bengan. Miss Jen. Bala yi mengat. Muri pekka nena ka melewan man bu game. Nga ye aigar menena wari kure radio show. Nga ye mak amrain. Ma karibekan bu nena ka wokti. Malai galawan jamaram team gabri diri. Uri jalai galawan. Yay! Because you ni beng mitan mutawan i meran captain. Miss Chen, kama pu George kay meran captain nungka na namak. Malai wi wain utman wali. Awak wan boy meran captain. Kamak rog po iwot nan kure team ngat pere. Bahan biki garme u gari diri gen. Ma gamak George. Ah, aye awanyak. Ma nga ye kuku apen mena bogar meno bet pere team. Ma awarok ma bet mena jan gai me bet pere. Karime ka, karime la, karime wan, kari wok rawaran galawan. Wait, Lil J. Med, galo kamre. Karime. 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 Undimat punil J. Ayun bui bang minta nirang bal me. Amre. Karime ka, karime la, karime wan, bale karime galawan. Good me Lil J. Wadi go milk yak men. Minyi jan gai me kure game. Ay, jalbur kiak. Yele gen. Unu go in jin wan rui. Ma ngat bu gari goldan man bu game gen. Polkime captain yimerany. Bale nga ime. Iben yil manbun kamak rog kabri diri game. Kamak sisi. Nena kaman mun muriga kaluk kari polkma. Kuno be wo. Kuku, kuamajari. Ngai mena, ngai mena, ngai me imanmu. Jabale ngai me, nena imanmu. Yay! Ha. Mingaman bun little J. Jagun yal job me. Ah, kari go jur ke game go. Yon yen ware men kaluk kari bep me. Irok nena. Kamak kari bep me. Ma jagari yawan kunyal. Bagari man buni man fenbel. Ja. Nani kun go iken yal noikan. Banek ke kari yal kurme. Kamak Lil J. Ja. Na ni ajomburi jajan kai me. Lil J, Captain unmene imeng iwo nena. Jabale ngai me ajan kai me gen. Ma kari bogur me kuku kure rediara wan kari re. Lil J, bali gun men kuku. Char bulk ya kabo beng mitany. Ware ngat min gari bulk mang bulk kime. Yo, manjari meng. Tawan Captain Pikas. Ya jabala rime. Koko gari boyawan. Kari ganta ko portale kore koko yak. Ene ngat no kayo kumeke. Yo kapo yo kumeke. Nya nani iga. Uteni me. Ponyaneri lil jay kanda. Kamak George. No kutai bol purbun ganta. Kari jar por purbun. Nena kan por pukang. Nyala maka gon ngat. Yo, ngat no maniguri kuku. Kapoyo kanji. Kamak. Jagari ka rongwet pa kuku kapo bepme. Kari meka. Ah, nena kun koi ken war meng. Ma aman bun kun koi keke. Nakapale ime. Ame goe butpe. Now gunya. Kamak George. Ah, koko. Ha, ipongal geng nakopain duruk. Putih bal pena di kata old dog. Kamak, kamak, Japon min kari bol karung. Yo, jangan makwel. Kari beb men kuri game sisi. Kamak ro, Captain Big Cars. Utayimak Captain Big Cars. Mina rek jagamak. Orina George, man mam kun goiken. Kari meka, kari mela, kari mewan. Oh! Wale mandenge biga nena. Kumeke kubot me. Kari jaldenge na me mandenge wan kari re. Wale mandenge biga. Maga mandenge ware. Minbu kari bolpang babu kari diri fori. Sisi minyari bawon. Pa jajal jen kai me. Kari mega, kari mela, kari mewan, bale kari me kalawan. Me damna woki men Miss Jane. Bunga beng dai ke baka burbun. Ayo, kari manggundal, kari gurme gure gurak mo. Man garandal. Man garandal. Kuni garalti. Maka mandal mir mak. Jagun bit kenuri makure mutika. Kamak. Bo nyaman bom. Ma kamak George. Bo yer ka karenge du me yeri wan nyaman bun. Uta kumula George. Wan kari re. Kari meka, kari mela, kari mewan, balik kari me, hahaha, kalawan. Yay! Nyale kande yawan libai. Mamam kare gore kunyit megen. Jan kurbeng kanta babu kari diri. Yay! Mamam yimeng ngaye biti gar mengot bere. Jaga mak ari jar kai me ari ben mene boy lop me kukulil jay. Yo, kamak kan biti gar me. Pugun ren ngari guri me. Minggun ren iruk miri jakuku ibo be mitan. Boy, nyari jar jan kai men wili bai. Uhu, yeah. Wari gari benjawa na maram team baga diwon kuku kat pere. Kama Captain Bikas. Kabri diri kalawan jamaram team. Konda kubol keringe birim wam na kalawan team. Jare bakabri diri puri. Ma Galawan. Garijen gai me pagandi bekwan nau Liljay Libay Jaduruk. Yay! Karimun wayak mi. Ma karijal bulbul, o karijal diri. Yay! Galawan! Jaga mak pikat dejmel men football. Karimeka, Karimela, Karimewan, pale Karime, Galawan! Irai Galawan.